Selamat datang di channel Irwan Maulana Official. Kali ini gue bakal unboxing untuk seri PSR SX 900. Dan ini adalah seri terbaru upgrade-nya dari Yamaha. Yamaha ngeluarin untuk seri terbarunya, dia punya PSR SX sama 700-nya. Dan ini adalah seri PSR SX 900. Dan ini baru datang banget. Ini masih kena segel. Nah, saya akan coba cek kelengkapan dia punya SX 900 ini, apa aja yang ada di dalamnya. Oke, lanjut. Kita akan coba langsung cek kelengkapan dari punya PSR SX 900 ya. Ini dapatnya apa aja? Kapannya di sini ada manual book sama garansi. Ini garansi yang terpenting dari Yamaha ya. Karena untuk garansi di sini dia bakal mengklaim semua untuk kerusakan 1 tahun ya garansinya. Dan di sini juga ada adaptor. Nah, ini untuk adaptornya. Dan untuk kelengkapannya sih hampir sama kayak seri 975 sebelumnya. Tapi katanya ada yang istimewa dari punya keyboardnya sendiri. Oke deh, langsung aja kita coba buka. Ini adalah tampilan fisik dari SX 900 seri terbarunya ya. Untuk seri ini ada beberapa tampilan yang beda. Terutama di sini ada live control. Live controlnya dia adanya di tengah sini ya. Biasanya kan ada dekat modulation sini. Nah, dekat handle sini. Nah, ini juga handlenya sama beda. Dia untuk handle sendiri satu. Untuk desainnya beda. Kalau yang di seri 975 dia ada 2 modulationnya. Nah, di sini lebih mirip lebih besar ya, punya tombol-tombol fretnya. Kursor sama belakang masih sama di PSR SX 900. Nah, ini dia ada USB. Itu USB-nya 2. Wow, double ya. Keren nih. Jadi untuk bisa cadangan punya lagu tuh lebih banyak jadinya. Ini MIDI. Outputnya sama kayak 975. Dan put pedal masih bisa. Ya, mic gitar. Coba kita terangin dulu. Ya, ini buat mic gitar, aux in. Dan ini yang paling unik adalah outputnya dia ada 4. Untuk outputnya 4 ya. Ya, oke guys, sekian dulu dari saya untuk tutorial unboxing PSRS SX 900. Untuk info lebih lanjut buat dengerin demo musiknya sampling dari SX 900 di channel berikutnya ya. Oke, terima kasih.